Sigur cu si, e ta un tradicion eigenlijk si cu tur aña RCA ta haci diferente actividad, entre otro Halloween, Sinterklaas, Pasco, y un biaha mas a toca na nos porta, anto ora nos a opta di cambia idea, pasobra normalmente nos ta haci diferente wega di Halloween, pero e aña aki nos a dicidi di haci algo otro caminda cu hunto cu e mayornan nos a uni y anto organisa loke ta e trunk or treat kinan na veld mes. Wel, eigenlijk e ta un idea cu nos a sali tuma di otro hende caba, dus e ta djis tecnicamente un copy paste cu nos a purba pa e prome bia y contento di bisa cu e ta un exito di ambos di e mayornan y e muchanan, tur dos banda a gusta e actividad aki awe. Nos a wak e muchanan di ki edad pa ki edad a participa den esaki? Nan a cuminsa di U5 te cu U11, dus a trobe ongeveer di 5 aña te cu 11 aña. Awo, cuanto auto of cuanto mucha bo bisa participa na e evento aki? Pa cu auto nos ta tin ongeveer un 10 pa 12, anto e muchanan nos a conta cu mas o menos 50 mucha. Nos a wak tin diferente premiacion tambe cu a tuma lugar aki y ki ta e premionan cu bo a saca? Si, nos a saca entre otro e autonan miho decora y tambe e best costume di e muchanan, caminda cu nos a reparti 7 premio en total. Ki ta e mensahe cu bo kier hiba na e muchanan cu un evento asina aki di Halloween? Ja, mi ta kere, apesar di e futbol, nos kier purba trece mas union posibel y tur cos ta trata rond di e muchanan. Nos sa cu esaki ta un actividad cu bo sa hopi mucha ta gusta, aunke por ta un rato so, pero e union cu el a trece den muchanan y toch pa wak nan fuera di lo normal cu ta nan uniforme di futbol, e ta hopi contento pa wak con e muchanan bin disfrasa y atrobe mi ta bisa ta di remarca di e mayornan cu tambe duna un man pa asina haci e actividad aki posibel. Pa mi, honestamente, mi ta kere con e, pa loke a resalta mas ta e autonan. Mi ta kere m'a keda hopi surprise cu con e mayornan a doet mee. E autonan a keda super, super leuk. Dus mi ta echt contento cu pa nos prome biaha nos a arranca sali riba un bon pia y mi ta conta cu otro aña lo ta mas miho ainda. Nos a mira meneer tambe su garoshi ta pusha medio di tur e muchanan. Conta nos un tiki di esaki tambe. Si, correcto. Eigenlijk esey ta e famoso garoshi caminda nos ta pone e santo pa marca e veld. El a bin full out of nowhere cu nele, pero hopi, hopi leuk di wak con creativo e por a bira y tambe ta un di nan cu a gana un premio. Na final bo tin persona pa gradici tambe y sigur un motivacion na muchanan y e mayornan tambe pa next actividad cu bo lo tin planea. Si, pa cuminsa, na muchanan y e mayornan, paso sin nan e actividad aki no lo ta posibel. Sigur na directiva, cu a bin cu idea aki cu a logra hinkele den otro y mi ta spera atrobe pa otro aña nos por mira mas mayor, mas mucha, pa asina nos por sigui engrandece e actividad kinan.